Oke, kembali lagi bersama saya di channel Lutfian Pratama. Pada kesempatan kali ini saya akan mengajarkan kalian bagaimana cara untuk membuat efek suara Google untuk edit video. Tetapi sebelum kalian lanjutkan nonton video ini, silahkan terlebih dahulu tekan tombol subscribe dan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video-video yang lainnya. Dan jangan lupa tekan tombol like jika kalian suka pada video ini. Seperti pada video saya yang kemarin yang judulnya viral aplikasi TikTok diblokir, saya akan menggunakan efek suara seperti suara Google. Aplikasi TikTok resmi diblokir oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika sebanyak 8 domain name system DNS ditutup pemerintah. Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara membenarkan pemblokiran tersebut. Iya, TikTok sudah diblokir siang tadi, ujarnya, berdasarkan informasi yang didapat sejak siang tadi. Dan bagaimana cara membuat efek suara seperti itu? Tonton dan simak video ini sampai habis agar kalian mengerti cara-caranya. Yang pertama, kalian harus download dulu aplikasinya, yaitu Narrators Voice yang bisa kalian download di Google Play Store. Aplikasinya seperti ini ya. Setelah kalian download, langsung buka saja aplikasinya. Dan ini adalah tampilan awal dari aplikasi Narrators Voice. Kemudian kalian atur dulu agar jadinya nanti bisa bagus dengan cara tekan 3 garis di pojok kiri atas. Dan terdapat banyak pilihan di sini, kalian tekan configuration. Dan di dalamnya akan seperti ini, ada server, language, dan voice. Kalian atur yang server dahulu ya, kemudian pilih yang arti kuno. Setelah itu ubah language-nya atau bahasanya sesuai dengan negara kalian masing-masing. Saya pakai Indonesia ya. Dan voice-nya tetap karena pengisi suara cuman Damayanti. Setelah itu kalian back dan kembali ke tampilan semula. Lalu kalian tulis teks yang akan dijadikan efek seperti suara Google dengan cara tulis saja di sini. Semisal saya akan tulis teks seperti ini, kemudian kembali saja dan tekan tombol play untuk mendengarkannya. Saya sarankan agar untuk mengaktifkan datanya karena ini menggunakan paket internet. Tunggu sebentar, masih loading. Dan jadinya akan seperti ini. Kembali bersama saya di channel Lutfian Pratama. Dan untuk cara menyimpannya, kalian cuma tekan tombol save yang ada di pojok kanan bawah. Lalu kalian tekan save. Kemudian kalian kasih judul terserah kalian ya di sini. Kemudian tekan save. Dan efek suara Google kalian otomatis sudah tersimpan. Cukup sekian tutorial cara untuk membuat efek suara Google untuk edit video. Caranya cukup mudah bukan? Tetapi jangan lupa komen jika tutorial ini menarik untuk dicoba.
Dan jangan lupa share video ini agar teman-teman kalian juga mengerti caranya.